Nos tin un dia sumamente ocupa atrobe. Awe mi kier dos highlight cu nos tin awe Holland America y Virgin. Holland America ya ta un partner caba. Recientemente na januari nan a opta pa bin celebra 50 aniversario na ABC. Anto sigur bo ta haci un touching point awe tambe cu e prome season a perform, no? Dus ja, ta sumamente positivo. Y di dos ta Virgin, siguramente Virgin pa nos ta hopi excitante pa motibo cu ta prome biaha a conclui un season na Aruba, cuminsando, si mi no ta ekivoca, na januari pa prome biaha, y nos tin cu bisa e resultado nan ta sumamente positivo, nan ta sumamente satisfecho cu Aruba como destinacion y como puerto. Nos a score un di miho den Caribe. Esey tambe ta hopi satisfactorio pa tende. Ademas, partners ta pidi reunion cu nos riba proyecto y discuti e parti di shore power, cu ta un hot topic unda cu nos tin hopi interes pa introduci esaki. Anto, nos ta papiando si manera indica caba ta un inversion, nos un inversion grandi, dus no ta algo cu Aruba so por haci, dus nos ta busca con e miho forma cu nos por ehecuta algo asina. Pasobra manera indica caba, e industria tin un vision, e net zero pa, si mi no ta ekivoca, 2050. Dus di awo te cu 2050 nos tin cu traha pa reduci, dus mehora y opera di un manera mas sostenibel. Esey siguramente tambe a anuncia cu nan lo bay, nos lo bay mira mas call den 2025 y den zomer tambe. Dus esey ta sumamente satisfactorio cu nos tin un news aki sobre e manera indica, esey ta unda nos kier crece un poco mas. Si, nos ta culminando di 3 dia di Seatrade Cruise Global, hopi satisfecho. Bon reunion, nos ta hayando super bon comentario. Un di highlights ta sigur ta e desaroyo cu nos ta na Puerto Rico. Puerto Rico ta un destinacion, puerto, un waf importante pa Aruba, debido na con cerca ta di Aruba. Anto, ta un punto di home port cu lo por yuda, ya cu e distancia di Puerto Rico pa Aruba ta mucho mas cortico cu e distancia di Miami pa Aruba. Anto, ta algo mucho positivo cu nos ta un desaroyo mucho bon, nos ta mas y mas linea di crucero ta usando Puerto Rico como un home port y di plan cu nos, nan a comparti cu nos, nos ta cu esey tambe sigui mehora. Y di otro banda, ja, e comentario nan ta hopi bon. Nan ta tin hopi expectation pa Aruba, nan ta wak Aruba cu Aruba ta e isla cu por sigui step up den diferente aspecto nan, shore power sigur ta un nan, nan ta wak Aruba ta un isla nan cu por yega na e shore power, pero tambe den sigui eleva nos calidad di experiencia tanto na waf como tambe den destinacion. Dus all in all, un di 3 dia hopi druk, hopi productivo, pero tambe sumamente satisfecho cu tur e resultado cu nos ta wak. E ultimo dia di conferencia, e no ta full un dia. Mañan nos tin loke nos ta yama e Meet the Planner, cu ta reunion hopi cortico. Anto, eynan nos ta aprovecha di topa hopi di cruise lines cu por ta nos no tin tanto contacto cu nan regularmente. Y tambe nos ta enfoca un tiki riba e cruise lines por ta mas chikito. Y un bon voorbeeld di esey cu nos tin entre otro mañan un meeting cu Four Seasons Yacht Club, cu ta un linea di crucero luhoso, cu ya el a anuncia caba cu Aruba ta inclui den itinerario, dus nos ta hopi entusiasma cu esey, nos kier mantene contacto cu nan, nos kier make sure cu nos ta completamente prepara pa duna tipo di servicio na waf, pero tambe den destinacion cu ta e servicio cu e tipo di pasahero nan aki ta expecta. Un tipo di pasahero mas afluente y ta mas exigente tambe di loke nan ta pidi. Y asina tambe nos tin otro reunion cortico y nos tin un total di ocho reunion mañan, anto esey tambe ta forma parti eigenlijk di mitar dia cu tin ainda pa mañan.